Ofo alofa ma faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu faapea ona maua mai a tatou faasalalauga ia i lenei ituaso. E faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae pei ona silafia e lo tatou atunuu, o le aso ananafi, le aso Tofi, le aso 9 lea o le masina o Novema o le tausaga lenei, ia sa faapena ona fai ai se faataitaiga faapitoa e le Ofisa o Faalavelave Faafuasei, ia e o se tasi o vaega mo le faamanatuina o le vaiaso faapitoa o le siosiomaga. Ia o lenei la ituaso, faapena ona maua le avanoa faatasi ai foi ia ma le Pule Sili Lagolago o le Ofisa o Faalavelave Faafuasei i totonu o si o tatou atunuu, ia le Tofa Fesolai Molly Faamanatu Nielsen. Ia e faapena ona aumaia sina tala otooto o le tatou atunuu po o sina faamaninoga foi ia i le tulaga sa i ai ia ma le mafuaaga ia ua ala ai ona toe faatinoina lenei faamoemoe po o le faataitaiga e pei ona i ai le aso ananafi. Talofa, malo le soifua manuia Faamanatu. Malo, malo le lagi e mama, le soifua manuia ma le soifua maua, malo le lavapapale i tiute o feagai ai. Ia, manatu ia, o lea ua ua maea le tatou faataitaiga e pei ona i ai ananafi. Ia, ma ua fai foi si leva e le i toe faia nei faataitaiga. Ae o le a se, se, se mafuaaga ua ala ai ona manatu ia lau Afioga foi, e le gata i lea o le Matagaluega faapea foi le Ofisa o Faalavelave Faafuasei i lo tatou atunuu, e toe faatautaia ia, ia le faataitaiga e pei ona i ai le aso ananafi? Malo faafetai. Ia faafetai mo le avanoa. Ae e muamua ona ou faatalofa atu i paia ma le mamalu o le tatou atunuu, i paia ma le mamalu ua mafai ona faafofogafoga mai ia ma maua mai lenei faatalatalanoaga po o lenei polokalame taua mai mauga maualuluga e oo mai i tatou alo ma fanau. Ia faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama. Tatou te faafoi pea le viiga ma le faafetai i le Alii i Lona alofa tunoa ia i tatou. O le tatou faataitaiga lea na fai ananafi i le 2 i le aoauli. O se tasi lea o polokalame fuafua, polokalame faataatia ia e faamanatuina ai ia le vaiaso o le siosiomaga. Ia ae le gata foi i lea, o le sao lea o Samoa i le faamanatuina o aso faapitoa mo tsunami i le lalolagi. Ia, o tausaga taitasi e faamanatuina ai ia aso faapitoa nei mo le mo tsunami i le lalolagi i le aso 5 o Novema. Ia, a o Samoa, ia lea na, na, na fai ai le tatou faamoemoe ma le tatou polokalame, ia lea na, na, na faataunuuina ananafi. Faamoemoega autu o le tatou faataitaiga ananafi e iloilo, faamasani, mataitu, ia ma toe faamanatu a tatou auala sulufai ma nofoaga saogalemu mo tsunami. Ina ua uma le tsunami 2009, tele ni galuega faatino sa fai e tali atu ai tatou, aemaise o le logoina o le mamalu o le vave ona logoina le mamalu o le atunuu pe a sau se lapataiga o le tsunami mai le Ofisa o le Vaai Tau. O le isi faamoemoega autu lena. O le isi faamoemoega autu, ia faamasani a tatou tagata i le leo o le sailini mo le lapataiga o le tsunami. O le tatou faataitaiga la lea na fai ananafi, na amata mai o i Vaimoso, agai mai i Mulinuu, sau le taulaga ma le talafatai nei Apia, alu atu i Matautu, Vaiala, Vaipuna ma Moataa. O ua uma ona faapipii ia faatutuina sailini e 5 i le, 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 i le vaega lea i Vaisigano. O nuu uma nei, afioaga nei, o aoga, o ofisa a le Malo ma ofisa uma, ia aemaise o pisinisi. O lea e i ai i totonu o le vaega lea na fai ai le faataitaiga ananafi, e latou te lagonaina le sailini. Ia, tatou, ua lua ia faataitaiga o le leo o le sailini ua uma ona faatutu, na fai. faaee le leo. Ia, lua faataitaiga ua uma ona fai. Lea la o ananafi, o le isi faamoemoega autu, sau le leo o le sailini e faamasani ai tatou tagata ma agai loa i auala sulufai ia ma nofoaga saogalemu. O le isi faamoemoega autu lena. O le isi faamoemoega autu, o le toe faamanatu ia ma toe iloilo ia fuafuaga, fuafuaga mo le mo faalavelave matuia ma faalavelave faafuasei o afioaga, o lou aiga, o lau oe lava fuafuaga ia te oe, ia, o aoga, o ofisa a le Malo, ia, o pisinisi. Po o le a le gaoioiga e fai i le taimi e sau ai le lapataiga o le tsunami. Manatua foi o le vaega lenei o le atunuu, e populated i le 9 i le 5. 9 i le 5. O le vaega lenei o le atunuu o lea e tele ina operate ai ia le tatou atunuu ma le tatou Malo. Ia, ia, o le isi vaega lena. O le isi faamoemoega autu lena. E mo le silafia, e 36 afioaga na aofia i le tatou faataitaiga ananafi. E 22 aoga na aofia ai. E 228 pisinisi na aofia ai i le tatou faataitaiga. E 34 ofisa o le Malo ma faalapotopotoga na auai ma aofia i le tatou faataitaiga lea na fai ananafi. Pei ona ou taua ia faafanua ua uma, ina ua uma tsunami i le 2009, o le isi galuega faatino lea lea na fai, o le fausiaina o faafanua o Samoa ma faamautu ia vaega e aafia gofie i tsunami ma faamautu ia nofoaga saogalemu. Ia, ua uma ona faamautu ia nofoaga ma ia le faafanua o i inei, ia, ia ma faamautu sone e agai i ai, ia, lea la na faataitai ananafi, ia. Ia pei o faamoemoega autu lea na o le tatou faataitaiga ananafi. Faafetai Fesolai. Matau atu o le a se tagai ai a lau Afioga faapea foi le Ofisa i le tulaga lea i le tali mai a le mamalu o le atunuu po o le po o le usitaia foi o le o le o sailini ae le gata i lea o le taimi na faapena ona faatautai ai le faamoemoe. Ese ma le tele o le aoga i le tatou faataitaiga lea na fai ananafi. Tele le aoga na maua mai i le tatou faataitaiga lea ananafi. Na lagona lava le faatauvaa ananafi, o le lagolago, lagolago o tatou tagata, aemaise o tatou pisinisi ma tatou aoga. Ia, tele, tele ia o vaega ma tulaga na, na maua, na maua le toe manaomia le toe faalelei. Ia, tele le aoga o le faataitaiga lea na fai ananafi. O le lagolago foi a ofisa o aoga, o afioaga aemaise pisinisi, ota se manaia. I le vaai mai lea i le tatou ofisa ma Matagaluega aemaise o le Malo, faafoea faalavelave matuia ma faalavelave faafuasei i le tatou atunuu, ota se matagofie o le lalolago, le matagofie o le lagolago a tatou tagata. O le taimi muamua lea ua mafai ona fai ai se faataitaiga mo tsunami timu. Na o Samoa le atunuu ua mafai ona faaaoga ia scenarios nei e fai ai le faataitaiga, ae le i e le i e le i fati ai a tatou tagata pe na na faatino lava. E i ai le mafuaaga, e i ai lou talitonuga, e i ai le mafuaaga na aumai ai e le Alii le timu ananafi. I le timu ananafi, tele le aoga ma le aoaoga ma tulaga ma vaega uma e tatau ona tapena i ai le tatou ofisa, le tatou Matagaluega ma le tatou Malo. i le vaai atu i le naunau mai o tatou tagata, a, tamomoe le timu, a, tamomoe le timu, ua masani le auala la ua o i ai, a, ia, ma le taimi e tatau ona o ese mai ai, ma tamomoe la ua iloa le nofoaga, a, ia. O le timu ananafi e le i mafaufau ai na sisi, a, ae vaai atu, Oi, Fiola e, sau le tsunami ka momoe le timu, leai se, o tatou tapena ai. Tatou te le i tapena ai, tatou te le i mafaufauina le timu ae sau le tsunami. A ea, tele o le aoga ananafi. A, tele ma tele le lagolago ananafi. Ia ua tilotilo uma i ai tatou Matagaluega ma tatou Faalapotopotoga, a ea, po o tatou lava tapena i ituaiga tulaga faapea, a ea, o le, o le, o le, o lou talitonuga lena, a ea. Pau le mea na ou faafetai ai ananafi ma faafetai ai i le Ofisa ananafi e le se mea moni, a ea. Sau o le timu, sau o le, o le, o le, o le lapataiga mo le tsunami, o a tatou tagata i nofoaga saogalemu, a ea, tapena, na tatou tapena, na tatou tapena i, a, i le, i le, i le timu. Na maua ai ia mafaufauga lelei ma vaega lelei e tatau ona toe faalelei atili ai le auaunaga ma faalelei atili ai le vave ona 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 tali le tatou Malo ma le tatou atunuu i tatou tagata i taimi o faalavelave matuia ma faalavelave faafuasei. Ia, faafetai ia Fesolai. I se faamoemoe o le, o le Ofisa foi o Faalavelave Faafuasei, ia po o le tatou vaega lea le, le NEOC, e toe faia nisi faataitaiga faapenei agai atu ai i le lumanai. O lea ua, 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 ua tilotilo ma vaai ai le Ofisa. A, ia. Pei ona ou taua, tele ia o, o, o tulaga ma vaega na, na maua ananafi. A, ia. O ananafi foi, na test uma ai lava le communication system a ofisa uma ia e, a ofisa o le vaai tau i latou fesootaiga ina ia vave le avatu i tua o le, o le, o le lapataiga o le, o le tsunami. A, ia. Test uma ananafi. Ua silasila i ai le Matagaluega i le Ofisa Sili, a fai a tatou tai 6 masina, tai 6 masina ma fai a tatou table top exercise, a ia, ia pei o lea la a vaai pe tai tausaga ma fai a tatou drills. Ia, o tai 2 tausaga ma fai le vaiaso o le siosiomaga, ma faamanatu le vaiaso o le siosiomaga. Ia, atonu e oo atu i le isi 2 vaiaso na, ua uma ona tapena ia vaega ia na maua mai le moomia o le toe faalelei i tatou faataitaiga lea na fai ananafi. Ia fai ai se isi a tatou faataitaiga mo le tatou atunuu atoa. Ia o le, o le tulaga lena, o le, o le, o le, o le a, o lo o faaauau lava ma ia, ia polokalame. O lo o faaauau lava polokalame a le tatou ofisa ma le tatou Malo i afioaga, ia o aoga, o pisinisi, ia aemaise ofisa o le Malo i latou fuafuaga, fausiaina o latou fuafuaga, ia faapea le faataitaiina o latou fuafuaga i taimi o tsunami, ia ma isi faalavelave faalenatura. Ia, malo faafetai saunoa Fesolai. Manatu ona o le tatou taimi, ia o le a tuuina atu ai le avanoa lea, ia, i se saunoaga faafetai foi, ia, ma nisi vaega mulimuli e faamaea ai le tatou polokalame, ia, i le tulaga foi le, lea ua maua sa tele le lagolago a le atunuu. Ia, o le a sina saunoaga faafetai foi lea i le tatou atunuu e tusa ai foi ma le lagolago. Avea ia lou leo faatauvaa e fai ma sui o le Ofisa aemaise o le Matagaluega, ia tainane le afio o le Minisita ma le Malo. A ea, e, e, e avatu ai le faafetai tele. E leai se isi upu e i luga atu o le faafetai. Faafetai tele i le tou lagolago, aemaise ia tatou ofisa pisinisi. E 228 a tatou pisinisi ia na aofia i le faataitaiga ananafi. Faafetai tele mo tou sao ma tou lagolago. E 30, 36 afioaga, faafetai tele. 22 aoga, faafetai tele. 34 ofisa o le Malo ma faalapotopotoga ma isi ofisa. Faafetai. E i ai le talitonuga, e tofu lava le tagata ma lana matafaioi ma lana tiute e fai i taimi tatou te tali atu ai i faalavelave matuia ma faalavelave faafuasei. Ia lava le tatou tapena, ia lava le tatou sauniuni, ia lava le silafia, ia tatou faamanatu ma tatou faamasani i tatou tapenaga. Le po se lilo i fesuiaiga o le tau. Ua tatou molimauina le fesuiaiga o le tau lea ua i ai. Ia tatou tapena i ai i le tele o ituaiga faalavelave faalenatura ia ma vaega o le tau ua eseese le gaioi mai. Ia, ae tatou faafetai e toe momoli atu ai le faafetai tele i le lagolago ia aua ia tatou tapenaga ia tatou te sauni atu ai ma tapena ma tali atu ai faalavelave matuia ma faalavelave faafuasei, ia aemaise o faalavelave faalenatura. O le tsunami lava ia i se mafuie e lagona i, e lagona i le ogasami o Samoa, o le 5 i le 15 minute e fai ai a tatou gaioiga nei mo le saogalemu. O le faailoilo muamua lava lena mo tatou, se i ou toe faamanatu atu pea. O le faailoilo muamua lava lena mo tatou mo se tsunami. O lou lagonaina o le mafuie, le malosi ma le umi. Le lagona lea na e lagonaina i le 2009, le malosi ma le umi, aua e te toe faatali. Agai loa i luga i nofoaga saogalemu. O le aoga lena o tatou faataitaiga, tatou faamasani ai i tulaga faapena. Ia, o le faafetai lena. Ia faamanuia le Alii. Ia, malo faafetai ia saunoa Fesolai. Manatu o lea ua manino vaega uma e pei ona i ai le faamoemoe o le Ofisa foi o Faalavelave Faafuasei, ia e tusa o le faataitaiga o le tsunami e pei ona i ai i le aso ananafi.